Lakhai sidur amla constituency punja PS along ripul in samchin penit pachun pon. Non ke bangji bu signify kri herni MEC kilik abut kalakha ani 144 CRPC ki pangdak pon. Karhidang sarmen terang cikimu amen pen engdeng hini karbi kurpo angbong football ke batu ke cepati angdung kiti. Assam Election Commission pen kepangdak pon ateng pen Karbi Autonomous Council MEC kilik bu signify nerkep ani pedo ponlo. Bon talakha isi dur amla konsensi ke parlo punja PS along ke suluk sedak ke dukok ajokpent labang so kilik ani ponang koklo. Assam State Election Commission ke pangdak pon ateng pen punja PS along stame bu signify kep ani bang rat atum pen uthot vut jok pon sulonglo mati ripul asai pedo pon longlo. Labang so vut ke jok pon ani tinang an argi ke the arun vut jok pon si rat atum pen 79.4% an kabujak pon longlo. Lapen birta kirip dun long ateng abang ki kedam tang bu signify ne kep ani mutai bu signify kep ani atum rat tung ke tiko mat rat atum pen vut ke jok pon apai ong mu ason si sek pon long. Labang so ripol in samjin lapen mesen terikat atum konsi pan IPS sasarat hajara kapen semi terak turun lapen kelang seriasa jengkon lapen in samjin pen labang so ripol atum pon kongkram pen longki Karbi Longri Abirta. Apang silang nang ipalika nanti ke damtang nang tombot ke jok lada kasik sakri ko bonta pinia bang kosala nanti nang li hin kan ke non pini nang li bot pikin ke tomat si haji pangring dalo nanti nang li ke pini bot si jok dungke kosong ke damtang som nang li ning cekak bodoma mati pini nang li ning pisang jen lah. Nanti nang limen bang kan nanti bini bot kita apa tak kenal le pandang ning kasam nang limen kita kan ni nanti bini bot kita apa tak kenal kita nang limen nanti nang limen pen nang jungjung ka mata te non ada doaran lalang tomat sih. Karbinglong angkang along long incorrect shock MEC consensi arong ta rat atum pen vut jok pontang lo lapen non ke bangji bu signify kri hini ani anke labang so vut lakha ponpu labang so vut ke lakha ani suluk soda ka pawe deji aphan Karbi Anglong District Magistrate IAS diman karnat ahin pen 144 CRPC labang so vut kalakha adung arai along bang phopen anpar munir atum chipang somlong le lapen lama lapen kaibong lapen bom huistame procession mate armu chijang ilong le pen dipu member hostel pen dipu golf boy high secondary schools lapen dipu ASDC asai hempen municipal board office along ant lapen rengma colony pen cleardap sankardep thu vidalai nikitant atowar along an rat atum adilung chijang long le pusi pachini pon rat ki de towar along stame bom pang pon long le lapen MEC kilik ke hai abang phu along stame bang hini pen an parke jirap cheto dun long le certificate mate alu ka chenda mahut stame pusi labang so 144 CRPC along pen pangdak pon labang so section 144 CRPC ke pangdak pon labang ke signify krehini ada por phai hopent labang so vut kalakha juje tik an pusi pangdak pon Hongkram Sport Association atum pen sabatir pi ponsi Hongkram pathu aklam along kedamtang aruni tha ingkora hini arni pen karlitang sarmen terang cikimu amen pen karbi kurpho angbong football pathu chpati pangcheng ponsi pini bu signify kep ani anbang ke angdong kiti pathu pon labangsu angdong kiti pathu pon tungjang pen hanjang angbong si pathu pon lo tungjang atum ke thek muchot ajok
gold chok si an thapon lo lapen hanjang atum pen stami golni an si chitu un chod lo laso ajok ang dung kiti atum abangke tungjang atum pen si chepa hai ponder lo labangsu ang dung ke pathu chpatir pi pon te labangke kaltitang sarmen terang asopo aklengs bida terang pen si chpatir pi pon lapen labangsu ang dung kiti along aluhaman pen pen Karbi customary law chairman Joy Chandrobe Longkrini Sarbi Hamai Amai Phu Mensing Teront Rongkhang Lep chairman Babu Timung Hongkram Sarkari Gangbura Longki Teront Lapen Rong Asar Pen Chenglok Pen An Kit Heding Lapen Man Peng Etumta Chitong Dun Hongkram Pen Longki Rongpi Karbi Longri Abirta Dung kita long nang dina chitong dutan kwaning sam lo. Alam mange nil tum ning sampi ate nil tum ronga rong barim pina ningkan farukri sirkera ningkan hokkera him ke sengarong pina lasi nil dunga ador ho lara hongkong ador so rong pina lasi karbi akhai bange nil tum dai si rong gi sengarong ini eli aprang mena nil tum karbi kur po bang patupon bo semi non sport association a committee sengdet pen pining saru ke cengku oh my ahin pena nang kera bang citu du son temni pen la tang nil du hongkram boli la west karbi ang longan ke nang kera nang citu du sia kimi itum khai isia khai pi pina kasi khai pi bisa itum ke karbi kur poilo itum ke thenai Tan te nang li non uve kimia tumhan kopia message ping tung labang so kapatu son ana nili piang tung mang la poilo je karbi ang long sport season hin pen da sport season dolo la pen lada kapathu kupike hormon da jata nang li thai po la pen nili chingwai pon ari seta da hongkram sport season president mana nili chuningri la pulok alang tumang bong pacepat fucha ta bang chok kelo akus ban pineng pulo asi la tumhan prabjing ben kusaban pipo asi kapathu tumang da bori chenang po dor moheta theglong lo akelaing ton ko ji ke milu buji nili ending dolo sijame laso kar bikur pho khela det polam li tungke yo ke front mata khela kapathu ben si tigi kapathu bangke adu beta chitu ni ini di lapangso orang apum kapathu galong ini di ining kang samdu na bangkala sonse ke heglong lo non owe ki miatu kelang penta ke ining arong pi ka sonse heglong ke apor gol pilong leno amuni ratum orang apum bang eri dunde lason api dun kriti lang thume pi lapen latum hin ta so bol ka chupachona bang lang mi pi lai pen sini liya bangke ini ngarong tu narat pinia khela bangke sinon o emi tum non asonyong si pathu bom putang lote mo itum dak hongkram chot kali pijo pen ke dipu la pen ke dam bom si guhati hoitu mo bombe dilhi dali ji pini ni ke teklong angring ke sonsi teklong ni kasik sak bangai thang da be sitame kachisi ke bangai la son le ladak bang sarkar be nang pilo stadium nang pilo sitame lajong si tanglo उसन ते और कर बैंगलों से लीजी कुछ मथा है फर्स्ट प्राइस 1.5 लाख सेकंड प्राइस है 1 लाख से भी कुछ मथा रसीदा निंग तुक में नॉन नागन